Jaga sekjago, obo mela problem tongo. Ang bo siwo akrokno. Main kok le omo se. 2021 o ADC o vote batai phuru ang norokni para o phailiya, ang bo siya. Hai phano norok hamjagwi ano vote rwma bai 13,500 vote mankha tei 300 vote bai chenkha, borok ragging khaio. Kintu 2021 ni pore Tipra Motha sorkar phaiphuru oro chenmani pore o elaka o 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon o jotono Tipra Motha mela khainai bango. Abo chwng nukha. O vote rok tabuk tei waisa rwlai. Bwskangni panchayat nirbachon, village committee nirbachon tei ADC nirbachon o o kendro BJP ni sai chwng teibo 16-17 hajar vote mannai. Chwngno kwplai wngnai bo poriskar. BJP ADC elaka o tei jitiya o kokno kaham khe buchimani bagwino BJP village committee nirbachon khaiya, election khaiya. Village committee nirbachon khaiyawi o panchayat o borok beaini babe tabuk chalogwi tongo. Aboni bagwi chini parani borok rokno unnoti khaina pho khaimiya. Oroni BJP MLA abo bo buini bwha. Amoni bagwi bobo chini borokno nailiya, ulta rubber tan phaikha, ulta jotto chini borokno khandriya chariya khe tonikha. Tei BJP ni je MDC pass khai rohorkha, bo to thangnai 5 bosoro norok nude nuk nukya ang le siya. Kintu ang para joto jaga thangkhe sajago, bo 5ta bosor romwi kuno para thangya, kebo bai kok saya. Bini bono MDC fund 50 lakh, 75 lakh mankhe unnoti khainani bai kuno kok sayawi bono chao nungo. Abo wngkha BJP ni MDC. Tabuk rajano chwng hamjagwi amswk khe somorthon khlaikha. BJP to chwngno mungha poriya. Kintu BJP sorkar 2024 ni Lok Sabha o saka, ei BJP bai norok phaikha wngkhlai, norokni je dabi dasa abono chwng rwnai. Hani khomota, rangni khomota, sikhani khomota, mela khomota tongmani, mela khomotano norokno rwnai. Kintu norokni prarthi bo norokni borokno no khlai di hinwi sawi nai chwng Rajkumari no prarthi khlai ha. 6 mas ni bisingo borok dabi rwnai hinwi bo saha. Soi bo rwkha. Kintu 12 mas, 18 mas paiwi bo borok kuno dabi rwliya, chwngno pogwi thangkha. BJP rok sudu Poschim Bongo election jitinai tei waisa sorkaro phainani bagwi chini bukung barano tabuk bonchito khlai tongo. Ei obosthao ang tini Agartala ni Delhi himwi thangnani baidhyo wngkha, sudu borokno chini khorangno khnarwna bagwi, chini dukhono sana bagwi. Kintu borok khnaya. Agartala o chini borokno Debbarma hinwi hinkha khoroksa Molsomno ang nije thangwi nai aroni o saichuk protibad khaikha chini borok. BJP CPM hinwi waihano ta kiridi. Ang kiriya, aboni bagwi ang saichuk thangkha. 12 ghonta ya 6 ghonta ni bisingo arrest ma khlaiha. Chini borokno tini kebo jodi rape khaikhe, ottachar khaikhe, loge loge no ei borokno tini arrest ma khlaio. Tini ekta kokno sanai, onek BJP khlainai, CPM khlainai, hoito tini Maharajano David Murasingno hamya sana. Kintu nijeni bwsajwk romphrejak phro, nijeni jaga bui bai sekjak phro, rubber tanphaijak phro, ei CPM tei BJP no muito khlaiya. David Murasing, Maharaja Pradyot tei Tipra Motha YTF no se joto muito khlaio. Je chini bagwi kok sadi, chini bagwi kisa krok sadi, chini bagwi kisa chirik di hinwi nai. Obo jottoni sio raja sara tei kebo Tiprasani bagwi kok saya. Tini BJP chwngno doka rwkha. Ei doka rwmani bagwino, Tiprasano doka rwmani bagwino chwng tabuk bwskango ekok babe chwng jotto miliwi nai thansa khainai BJP no chwng langtama khainai. Langtama khainai. Ar ei langta khainani bagwi Jottono prostut tongo. Kintu ang tini kaisa krok norno ma sao. Bwskango village committee nirbachon ma khlainai. BJP rok village committee nirbachon no kirijago. Village committee nirbachon khe mela panchayat le Tipra Motha mangsi mannai. BJP le kaiha khomai.